El servisio militar lo ize en Hakkari, ande se arapa el huerko i mas aya. I era dentista. Ma verso la fin, komo mankava ofisiales de rezerva, me yamaron de ser jefe de guardia. Kualo es el jefe de guardia, nöbetçi amiri? Kontrola toda la garnizon, da la parola i kontrola la komida ke va a salir por los ofisiales. I entri al mupak, aya en Hakkari se komia solo prasa. Todo en invierno komimos prasa. I lo azia, el kozinero lo azia kon sevoya. Barbinan, de komer la prasa kon sevoya. I le dishe, mira a ver de azer albondigas de prasa, keftikas de prasa. Me miro, kualo es? No saves komo se aze albondigas de prasa? Le telefono a la mama, el torpe de kozinero ke tenemos no save komo se aze keftikas de prasa. Es siguro ke no va a saver, es komida djudia. Komida djudia? De kuando aki? Mas de 500 anyos, me dize la mama. Yo ke se, yo kada semana komia una vez las keftikas de prasa en kaza. Bueno, dizeme komo se aze. Bueno, por sinko personas, tomas 1 kilo de prasa, medio kilo de patata, medio kilo de kıyma, la sal i la pimienta, lo metes en la arina i uevo i lo eskapas. Por kuantas personas? 40. Azelo kon ocho. I yo ke entro a la kozina, le digo de azer esto, zavali el kozinero de ver 8 kilos de prasa kon akeya kıyma, le esta tomando, todo se le tomo. Le digo, azelo, vas a meter kuatro dedos, uno yo, uno tu vamos a komer, i dos dedos lo vamos a mandar al komandante, deve de gustar el komandante. Ya lo aze, ya mete una kefte, la komo la kefte, la albondiga de la mama, la keftika de prasa de la mama. Lo enviamos ke guste el komandante. Mos yama. Zavali una titirme el kozinero. Ken izo esto? Le digo, el lo izo, ma yo le di el orden. Bueno, vaya a venir a kaza, le vaya a mostrar a mi mujer komo se aze esto, i vaya a dar esto kada dia. I mozotros, kada dia salia keftikas de prasa a 10 a 10 por persona, i la yamavan akeyas keftes Seyfi keftesi. Agora, si vos vash en invierno a Hakkari, se puede topar Seyfi keftesi komo albondigas, komo keftikas de prasa.